El eco de la bofetada aún resuena en mis oídos como el trueno que precede a la tormenta en las costas de Vigo, pero lo que duele más es la mirada de mi madre, esa mezcla de asco y traición que me clavó como un arpón. Eres una vergüenza para esta familia, Lorena. Una aberración, gritó ella frente a todos, en medio de la fiesta, mientras el pulpo humeaba en los platos y el vino albariño se derramaba como lágrimas contenidas. Y sin embargo me puse el vestido rojo de todas formas, ese que Rocío me regaló en secreto, porque en ese momento supe que mi corazón no se doblegaría ante el peso de generaciones de silencio y prejuicios gallegos. Me llamo Lorena, tengo 24 años y crecí entre las nieblas del Atlántico, en un Vigo que huele a sal y a marisco fresco, donde las calles empedradas del casco bello guardan secretos tan antiguos como las murallas romanas. Mi familia es de esas que se enorgullecen de su linaje pesquero, mi padre, un hombre callado que pasa más tiempo en su barco que en casa, y mi madre, Carmen, la matriarca indiscutible, con sus manos callosas de fregar platos en la taberna familiar y su fe católica tan férrea como las rocas de las Rías Baixas. Éramos pobres pero dignos, decían ellos, y yo era la hija prodigio, buena en los estudios, ayudando en la cocina, soñando con escapar a Santiago para estudiar literatura, pero siempre atada a las expectativas invisibles que me ahogaban como la marea alta. Todo cambió el verano de mis 21 años, cuando Rocío irrumpió en mi vida como un vendaval del norte. Ella era la nueva profesora de arte en el instituto donde yo daba clases particulares a niños del barrio. Alta, con ese pelo rubio corto que le caía en mechones rebeldes sobre los ojos verdes, y una risa que parecía desafiar la lluvia eterna de Galicia. Venía de Madrid, con un acento castizo que chocaba con nuestro gallego ronco, y llevaba camisetas con frases de Lorca que me hacían sonrojar. La libertad, Lorena, es el derecho a ser uno mismo, me dijo una tarde mientras pintábamos acuarelas en la playa de Samil, y yo, con el corazón latiendo como un tambor de romería, supe que algo en mí se había despertado. Al principio fue inocente, paseos por el Monte do Castro compartiendo empanadas robadas de la taberna de mi madre, hablando de libros prohibidos y de cómo Vigo, con su puerto bullicioso y sus mercados de pescado, ocultaba tantas pasiones reprimidas. Rocío me contó su historia, huérfana de madre, criada por un padre viudo que la animó a ser libre, pero que murió demasiado pronto, dejándola con una herencia de pinceles y deudas. Yo le hablé de mis miedos, de cómo mi madre me vigilaba como un halcón, de las noches en que me escapaba al faro de Finisterre para gritar al viento lo que no podía decir en voz alta. Eres como un poema de Rosalía de Castro, me susurró ella una noche, y sus labios rozaron los míos por primera vez bajo la lluvia fina, un beso que sabía a ozono y a promesas rotas. Pero el amor en Vigo no es como en las novelas, aquí el amor se teje con hilos de chismes y crucifijos. Mantuvimos nuestra relación en secreto, robándonos momentos en el apartamento diminuto de Rocío en el barrio de Colla, donde las paredes rezumaban humedad y el olor a café solo nos envolvía como un manto. Allí, entre lienzos a medio terminar y libros apilados, nos convertimos en algo más que amantes, éramos confidentes, curanderas de heridas invisibles. Rocío me enseñó a dibujar mi propia silueta, a no avergonzarme de la curva de mis caderas o de la forma en que mis ojos se iluminaban al mirarla. Somos como las olas, Lorena, inevitables aunque el mar intente contenernos, decía ella, y yo le creía, porque en sus brazos encontraba la fuerza para enfrentar el peso de mi familia. Sin embargo, los secretos tienen raíces que se extienden como las vides en las terrazas del Miño. Mi hermana mayor, María, casada con un pescador fornido y madre de 2 niños, empezó a sospechar. Ella era la favorita de mi madre, la que seguía el guión al pie de la letra, boda en la iglesia de Santa María, cenas dominicales con callos y vino tinto, y rezos antes de dormir. Un día me pilló saliendo de casa de Rocío con una marca de beso en el cuello, mal disimulada por un pañuelo. Hermana, ¿qué estás haciendo? Mamá te mataría si supiera, me dijo con voz temblorosa, pero en sus ojos vi no solo miedo, sino envidia. María había renunciado a sus sueños de ser enfermera por el matrimonio, y ahora, viéndome libre en mi cautiverio, algo se rompió en ella. La primera grieta llegó en Navidad, durante la cena familiar en nuestra casa de piedra en el barrio de Bouzas. El aire olía a castañas asadas y a leña crepitando en la chimenea, y mi madre había colgado el Belén con devoción, como si las figuritas de barro pudieran exorcizar los demonios modernos. Rocío no estaba invitada, por supuesto, en su lugar, fingí interés por el primo de María, un tipo soso que olía a tabaco y a oportunidades perdidas. Pero entonces mi teléfono vibró con un mensaje de Rocío: te echo de menos. Ven a verme después.
Lo leí disimuladamente, pero María lo vio. Sus ojos se entrecerraron y al día siguiente en la misa de medianoche, susurró a mi madre algo que no alcancé a oír. Esa noche, cuando volví a casa, mi madre me esperó en la cocina, con los brazos cruzados y el rosario entre los dedos. ¿Quién es esa Rocío, Lorena? ¿Por qué María dice que pasas demasiado tiempo con ella? Su voz era un filo de navaja, y yo, con el estómago revuelto como el mar en tormenta, mentí. Es solo una amiga, mamá. Me ayuda con las clases de arte. Pero ella no era tonta, había olido el perfume de Rocío en mi ropa, ese jazmín sutil que contrastaba con el olor a ajo y perejil de nuestra cocina. En esta casa, las amigas no te hacen brillar los ojos así. Recuerda lo que dice el cura, el pecado de Sodoma no se perdona fácilmente. Sus palabras me helaron, pero en lugar de confrontarla, me encerré en mi habitación, llorando en silencio mientras Vigo dormía bajo una capa de niebla. Los meses siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. Rocío y yo nos veíamos en rincones olvidados, el cementerio de San Miguel, donde las lápidas nos daban privacidad, o el muelle del puerto fingiendo ser turistas entre los barcos de cerco. Nuestro amor crecía en la clandestinidad, profundo y urgente como las raíces de un roble gallego. Ella me regaló el vestido rojo en mi cumpleaños, un tejido ligero de seda que caía como una cascada de fuego sobre mi piel. Póntelo algún día, Lorena. Para que el mundo vea lo hermosa que eres, me dijo, y yo lo guardé en el fondo del armario como un talismán prohibido. Pero las mentiras se acumulan como la arena en las playas de la Ogrove y pronto, el rumor llegó a oídos equivocados. Un vecino, el viejo pescador que frecuentaba la taberna de mi padre, nos vio besándonos en la playa una tarde de otoño. Al día siguiente el chisme corrió como reguero de pólvora, la hija de Carmen es una de esas. Ya sabes. Mi madre no dijo nada al principio, pero su silencio era peor que los gritos, era un muro de hielo que se erigía entre nosotras. Yo por mi parte me hundía en la culpa, preguntándome si valía la pena el precio de nuestra felicidad. Rocío, siempre la fuerte, me animaba, el amor verdadero no se esconde, mi vida. Un día, lo diremos todo. Y ese día llegó más pronto de lo que imaginábamos, en la boda de mi prima en la Plaza de la Constitución, bajo el sol implacable de julio. Habíamos planeado ir juntas como amigas, pero Rocío insistió en que me pusiera el vestido. Es tu momento, Lorena. Sé tú misma. Me miré en el espejo esa mañana, el rojo contrastando con mi piel morena, y por primera vez me sentí invencible. Caminamos de la mano hacia la fiesta, ignorando las miradas curiosas, y por un instante Vigo pareció un lugar donde el amor podía florecer sin raíces amargas. Pero el destino, caprichoso como el viento del noroeste, tenía otros planes. La plaza bullía de vida esa tarde de julio, con el aroma del pulpo a feira elevándose como incienso profano y las gaitas lejanas marcando el ritmo de una tradición que se sentía cada vez más ajena a mí. Rocío caminaba a mi lado, su mano entrelazada con la mía en un gesto de desafío sutil, y el vestido rojo ondeaba como una bandera de rebelión contra el gris uniforme de las costumbres gallegas. Mi madre nos vio llegar desde la mesa principal, donde presidía con mi tía, y su rostro se endureció como la piedra de las murallas. Lorena, ¿qué es esto? Vienes vestida como una. Como una cualquiera, murmuró ella al saludarme, pero su voz era un siseo que solo yo oí. Ignoré el pinchazo en el pecho y sonreí, besando la mejilla de Rocío en un gesto que pretendía ser casual, pero que atrajo las primeras miradas. La boda era de esas gallegas puras, la ceremonia en la Catedral de Santa María, con velas parpadeando y promesas eternas ante Dios, seguida de una fiesta en la plaza que duraría hasta el alba. Mi prima, radiante en su traje de novia blanco, bailaba con su esposo mientras los niños correteaban entre las mesas, robando trozos de empanada. Rocío y yo nos sentamos en un rincón, compartiendo un plato de percebes que ella pelaba con delicadeza, sus dedos rozando los míos en un lenguaje secreto. Mírate, Lorena. Eres la reina de esta fiesta, me susurró, y por un momento creí que sí, que el sol de Vigo nos bendecía, que el mar susurraba aprobación desde la distancia. Pero María, mi hermana, no tardó en acercarse, con una copa de albariño en la mano y una sonrisa falsa que no llegaba a sus ojos. ¡Qué bonito vestido, Lorena! ¿De dónde lo sacaste? ¿De esa amiga tuya? Su tono era venenoso, y vi cómo Rocío se tensaba a mi lado. Intenté desviar, es un regalo.
¿Quieres probar un percebe? Pero ella no cejó. Mamá está furiosa. Dice que estás avergonzando a la familia. Y con todo el mundo mirando. Sus palabras eran un eco de mis propios miedos, y sentí el primer nudo en la garganta. Rocío, siempre protectora, intervino. María, el amor no avergüenza a nadie. Deberías saberlo. Mi hermana se irguió, su rostro enrojeciendo como el vino derramado. Tú no entiendes nada de nuestra familia. Vete a Madrid con tus ideas modernas. El enfrentamiento fue breve pero lacerante como un corte de navaja en la piel. María se alejó mascullando algo sobre pecados imperdonables, y Rocío me apretó la mano. No dejes que te envenenen, mi amor. Somos más fuertes que esto. Pero el daño estaba hecho, el rumor se extendió como la marea, y pronto tíos y primos nos miraban de reojo, susurrando tras las copas. Mi padre, ausente como siempre en su barco, no estaba allí para mediar, pero su silencio era su forma de decir: resuélvelo tú, hija. Intenté disfrutar. Bailamos un muñeira torpe, riéndonos de nuestros pasos descoordinados, y Rocío me robó un beso detrás de un farol, un instante de fuego en medio del frío creciente. Entonces llegó mi madre. La vi aproximarse como una sombra alargada por el sol poniente, su vestido negro de luto perpetuo ondeando como alas de cuervo. Lorena, ven conmigo. Ahora. Su voz era un mandato, y yo la seguí hasta un rincón apartado, cerca de la fuente donde el agua gorgoteaba indiferente. Rocío quiso venir, pero la detuve con una mirada: es mi batalla. Mi madre no esperó, explotó como una tormenta de verano. ¿Qué crees que estás haciendo? Vestida así, con esa mujer. La gente habla. Dicen que eres una invertida, una vergüenza para el apellido que llevas. Lágrimas surcaban su rostro arrugado, pero no eran de tristeza, sino de rabia pura, alimentada por décadas de miseria y fe ciega. Intenté explicarme con la voz quebrada: mamá, la quiero. Rocío me hace feliz. No es un pecado, es mi vida. Pero ella no escuchaba, sus ojos eran pozos de incredulidad. ¿Tu vida? ¿Y la mía? ¿La de tu padre que se rompe la espalda en el mar para que tú nos deshonres? Dios no lo permite, Lorena. Es contra natura. Sacó el rosario de su bolsillo, apretándolo como un arma, y recitó un Ave María entre dientes, como si pudiera exorcizarme allí mismo. Yo, con el corazón hecho trizas, le supliqué: por favor, mamá. Solo quiero ser yo. Pero sus palabras fueron un muro: si sigues con esto, no eres mi hija. Regresé a la mesa temblando, y Rocío me envolvió en sus brazos sin preguntar. Lo oí todo, murmuró. No llores, mi cielo. Mañana hablaremos con ella. Pero el daño era profundo. Esa noche, en la fiesta que se prolongaba con risas ajenas, me sentía como una intrusa en mi propia vida. Bebí demasiado vino intentando ahogar el nudo, y Rocío me llevó a casa en taxi, prometiendo que todo mejoraría. Dormimos abrazadas en mi cama estrecha, con el rumor del mar filtrándose por la ventana, pero el sueño fue inquieto, plagado de sueños donde mi madre me ahogaba en las aguas del Llagosteira. Al día siguiente el sol de Vigo amaneció implacable, como si se burlara de mi resaca emocional. Rocío se fue temprano a dar clases, besándome con ternura: te quiero, Lorena. No lo olvides. Yo me quedé en casa, fingiendo ayudar a mi madre en la cocina, pero el aire entre nosotras era espeso como la niebla matutina. Ella no mencionó la noche anterior, en cambio me habló de la taberna, de cómo los clientes chismorreaban, de cómo mi padre había oído rumores en el puerto. Piensa en él, Lorena. No lo mates de vergüenza. Sus palabras eran dagas envueltas en seda, y yo respondí con silencio, lavando platos hasta que mis manos sangraron de tanto frotar. La traición vino de donde menos lo esperaba, de María. Esa tarde, mientras paseaba por el parque de Castrelos para aclarar la mente, la vi sentada en un banco con una amiga, hablando animadamente. Me acerqué, pero me detuvieron sus palabras: Lorena siempre fue la rebelde, pero esto. Con esa Rocío. Mamá está destrozada. Tendría que haberse quedado en el armario, como yo le dije. Como yo le dije. El mundo se tambaleó. María, mi confidente, la que me había visto llorar por amores pasados, me había traicionado. Corrí a casa, confrontándola esa noche en la cena. ¿Tú se lo dijiste a mamá?
¿Por qué, María? ¿Por envidia? Ella palideció, pero no negó, lo hice por tu bien. Para que te corrijas antes de que sea tarde. Somos familia, Lorena. No puedes elegir eso. Sus palabras me enfurecieron, la empujé gritando: tú elegiste la cobardía. Yo elijo vivir. Mi madre entró entonces, separándonos como a niños peleones, pero su mirada hacia mí era de decepción absoluta. Esa noche Rocío vino a verme en secreto, escalando por la ventana como en las novelas de juventud. María me llamó, confesó. Quiere que nos separemos. Dice que tu familia nos destruirá. Nos abrazamos llorando y en ese abrazo juramos resistir. Pero el abismo se abría, entendí que el verdadero conflicto no era con mi madre, sino con el legado de silencio que nos ataba a todas. Días después, la presión se intensificó. Mi padre regresó del mar, demacrado y silencioso, y me miró como si fuera una extraña. Hija, el mar enseña a doblarse ante las olas, no a desafiarlas. Sus palabras, raras en él, me dolieron más que los gritos de mi madre. Rocío, meanwhile, empezó a distanciarse sutilmente, noté cómo revisaba su teléfono con ansiedad, como sus besos eran más urgentes, como si temiera perder el tiempo. Tengo una exposición en Santiago, me dijo una noche. Ven conmigo. Escapemos un fin de semana. Acepté desesperada por un respiro y nos fuimos en tren, dejando Vigo atrás como un mal sueño. En Santiago, bajo la lluvia de la capital gallega, nos hospedamos en una pensión cerca de la catedral, donde el olor a incienso se mezclaba con el de nuestro amor. Caminamos por el camino de Santiago fingiendo ser peregrinas, y por un día fuimos libres, besos en la Praza do Obradoiro, cenas de lacón con grelos robadas a la tradición. Pero incluso allí el fantasma de Vigo nos alcanzó, un mensaje de María: mamá está enferma. Vuelve. Rocío me urgió a ir, pero yo dudé, ¿era una trampa? Al final regresamos y encontré a mi madre en cama, con fiebre alta y el rosario apretado en la mano. Perdóname, Lorena, murmuró ella al verme. Pero no puedo perdonar esto. El cuidado la recuperó, pero la brecha se ensanchó. Rocío y yo discutimos por primera vez: no puedes seguir negando quién eres por ellas, le grité. Ella, herida, replicó: y tú no puedes ignorar que te quieren, aunque sea a su manera torcida. Esa noche dormimos espalda con espalda, y al amanecer, Rocío se fue a su apartamento, dejando una nota: te amo, pero necesitamos espacio. El vacío fue como una resaca brutal, y en Vigo, con sus calles empapadas, me pregunté si nuestro amor era solo un sueño frágil. La decisión difícil llegó en septiembre con la llegada de la Festa da Reconquista. Mi madre organizó una cena familiar para arreglar las cosas, invitando a Rocío como la amiga. Fui con el corazón en un puño y allí, entre risas forzadas y platos de zamburiñas, surgió la verdad. Mi tía, borracha de queimada, soltó: Carmen, ¿por qué no dejas a la niña en paz? Mi sobrina en Pontevedra es igual, y vive feliz. El silencio que siguió fue ensordecedor, y mi madre, con ojos llameantes, se volvió hacia mí: entonces, ¿es verdad? ¿Eres una de ellas? Asentí con Rocío a mi lado, y el mundo se derrumbó. El aire en la sala se espesó como la niebla del CIES en invierno, y todos los ojos se volvieron hacia mí, un coro mudo de juicio y curiosidad que me desnudó más que cualquier mirada de Rocío. Mi madre se levantó lentamente, su silla raspando el suelo de baldosa como un lamento, y por un instante creí ver en su rostro no solo ira, sino un terror primordial, el de una mujer que ha visto su mundo desmoronarse bajo el peso de lo imprevisible. Lorena, ¿es esto lo que quieres? ¿Destruirnos a todos por un capricho?, preguntó su voz, un hilo tembloroso que se rompía en las sílabes. Rocío intentó intervenir, su mano buscando la mía bajo la mesa: Carmen, es amor, no destrucción. Pero mi madre la ignoró, sus ojos fijos en mí como anclas. Sal de aquí, Rocío. Esto es un asunto de familia, espetó ella, y el desprecio en su tono fue como un latigazo. Rocío dudó mirándome en busca de permiso, y yo, con el pulso atronando en mis oídos, asentí levemente. No quería que presenciara el derrumbe, ya había visto suficiente. Ella se fue, dejando un vacío que el viento del Atlántico no podía llenar, y entonces mi madre explotó. Una vergüenza. En mi casa, en mi Vigo, donde la gente se mata trabajando para mantener el honor. ¿Qué dirá tu padre? ¿Qué dirá Dios?
Lágrimas corrían por sus mejillas, pero no eran de empatía, eran de una rabia que había fermentado durante años, alimentada por sermones dominicales y chismes de vecinas. Intenté razonar con la voz ahogada en bilis: mamá, no es un capricho. La amo desde el alma, como tú amaste a papá antes de que el mar lo endureciera. Pero ella no escuchaba, en cambio, levantó la mano y la bofetada llegó como un trueno, mi mejilla ardiendo bajo sus dedos callosos. El impacto me hizo tambalear y caí contra la pared, el vestido rojo, ese maldito vestido que había osado ponerme esa noche, rasgándose ligeramente en el hombro. El silencio de la familia fue cómplice, María apartó la mirada, mi tío carraspeó, y solo mi prima menor, de 15 años, soltó un gemido ahogado. Fuera de mi vista, gritó mi madre, y yo salí corriendo a la noche, el sabor metálico de la sangre en el labio donde me había mordido. Corrí por las calles de Bouzas, el empedrado herido bajo mis pies, hasta el puerto donde las luces de los barcos parpadeaban como estrellas ahogadas. Me senté en el muelle sollozando con el vestido empapado en lágrimas y lluvia fina, preguntándome cómo había llegado a esto, una hija abofeteada por amar, en una ciudad que presumía de su libertad pero ahogaba a los suyos en prejuicios salados. Rocío me encontró allí una hora después, alertada por un mensaje desesperado mío. Me envolvió en su chaqueta susurrando SHH mi amor, estoy aquí, y en sus brazos el mundo se recompuso un poco. Pero el daño era irreparable, esa bofetada no era solo física, era el fin de la ilusión de familia, el comienzo de un exilio interno. Los días siguientes fueron un torbellino de dolor y decisiones. Mi madre no me habló, se encerró en su habitación, rezando o llorando, no lo sabía, mientras mi padre, de regreso, me miró con ojos de perro apaleado. Hija, el mar perdona las tormentas pero no las traiciones, me dijo una mañana, y salí de casa sin rumbo buscando refugio en el apartamento de Rocío. Allí, entre sus lienzos y el olor a trementina, intentamos reconstruirnos. Debemos irnos, Lorena. A Santiago o a Madrid, donde sea. No puedes vivir así, insistió ella, pero yo me resistía. Vigo era mi sangre, mi niebla, mi hogar, aunque me escupiera. La traición de María se reveló en capas, como una cebolla gallega en la empanada. Una tarde, mientras ayudaba en la taberna, un intento patético de normalidad, la confronté en el almacén entre sacos de patatas y botellas de queimada. ¿Por qué me delataste, hermana? ¿Tanto te aterroriza mi felicidad? Ella, con los ojos rojos de insomnio, confesó, no fue solo por mamá. Es por mí. Desde niña sentía cosas. Por una amiga en el instituto. Pero lo enterré, me casé, tuve hijos. Si tú vives lo tuyo, ¿qué excusa me queda? Sus palabras me dejaron helada, la envidia no era solo por mi libertad, sino por la mía negada. La abracé entonces llorando juntas por primera vez, pero el puente estaba quemado, su silencio había sido el catalizador de la bofetada. Rocío, meanwhile, se convirtió en mi ancla, pero incluso ella cargaba secretos. Una noche, mientras cenábamos callos recalentados, noté su distracción. ¿Qué pasa?, pregunté. Ella dudó, luego soltó, mi ex, Elena, está en Vigo. ¿Quiere verme? Dice que cometí un error al dejarla por ti. El mundo se inclinó, Elena, la pintora madrileña que la había roto el corazón antes de mí, ahora regresaba como un fantasma. ¿Vas a verla?, inquirí, el miedo royéndome las entrañas. Solo para cerrar el capítulo, juró, pero salí furiosa, caminando bajo la lluvia hasta el amanecer. ¿Era esto otra traición? ¿O solo el miedo a perderla? El malentendido se enconó. Rocío se encontró con Elena en un café del centro, y un vecino chismoso, el mismo del puerto, nos vio discutiendo. El rumor llegó a mi madre, torcido en veneno, Lorena no se conforma con una, ahora engaña a su amante. Mi madre, aún herida, lo usó como munición, me llamó a casa fingiendo reconciliación. Hija, si es verdad lo que dicen, al menos déjala. Vuelve a la normalidad. Rechacé gritando, es mentira. Rocío me ama, pero la duda se sembró en mí como mala hierba. El clímax estalló en la Festa d'Avir Sedao con sus fuegos artificiales iluminando el cielo como juicios divinos. Rocío y yo habíamos planeado asistir juntas, un acto de desafío público, pero Elena apareció borracha y desesperada, confrontándonos en la plaza. Rocío, no la mereces.
Es una niña de provincia que te arrastrará al abismo, gritó ella, atrayendo miradas. Rocío la apartó defendiéndome, vete Elena. Lorena es mi todo. Pero el daño estaba hecho, la multitud murmuraba, y en medio del caos, vi a mi madre observándonos desde lejos, su rostro una máscara de triunfo amargo. Corrí hacia ella, impulsada por una rabia ciega, mira lo que has causado, mamá. Tu odio nos destruye. Ella, impasible, replicó, no es odio, es salvación. Renuncia, o te repudio. Las palabras fueron el segundo golpe peor que la bofetada. Me tambaleé, y Rocío me sostuvo, pero el malentendido con Elena había creado una grieta. ¿Confías en mí, Lorena?, preguntó ella después, con ojos heridos. Sí, pero duele, admití, y esa noche hicimos el amor no con pasión, sino con urgencia desesperada, sellando promesas en la oscuridad. Pero el verdadero alto trullo vino al día siguiente. Mi padre, en un raro arrebato de emoción, me llevó al barco al amanecer. Hija, el mar no juzga, solo arrastra lo que no resiste. Me confesó su propio secreto, una juventud con un marinero en las rías, un amor enterrado por el deber. No repitas mis errores, Lorena. Lucha. Sus palabras fueron un bálsamo, pero demasiado tarde. Mi madre, enterada por María, quien, en un último acto de redención, le contó la verdad sobre Elena, montó en cólera. Incluso tu padre. Esta familia está maldita. La confrontación final fue en casa, con todos reunidos, yo, Rocío, mis padres, María. Mi madre, con el rosario como escudo, exigió, elige, nosotras o ella. El silencio fue eterno y en ese momento vi la profundidad de su dolor, no solo prejuicio, sino miedo a la soledad, a perder la hija que la definía. Te elijo a ti, Rocío, dije, y la bofetada moral fue colectiva. Mi madre se derrumbó sollozando perdida. Perdida, mientras mi padre asentía en silencio. Huimos esa noche, Rocío y yo, en su viejo Seat hacia Santiago, con el vestido rojo manchado de lágrimas en mi maleta. Pero el clímax no terminó allí. En la carretera, un accidente menor, un ciervo cruzando, nos detuvo, y en la quietud, Rocío confesó su propio secreto. Estaba embarazada de Elena una vez, pero lo perdí. Por eso dudo tanto. El shock me unió a ella más, no era traición, sino herida compartida. Lloramos bajo las estrellas, y supe que nuestro amor era resiliente como el eucalipto gallego. Santiago nos recibió con su lluvia pertinaz, como si el cielo gallego llorara por el hogar que dejábamos atrás, pero en esa ciudad de peregrinos y catedrales, Rocío y yo encontramos un refugio precario, un piso compartido en el ensanche, con paredes finas y vistas al Sar. Alquilamos habitaciones a estudiantes Erasmus, y el bullicio de acentos extranjeros ahogaba nuestros silencios. Yo conseguí un trabajo en una librería de la Rua Nova, rodeada de tomos de Valle-Inclán y poesía de Celan, mientras Rocío exponía sus cuadros en una galería pequeña, pintando lienzos que capturaban la furia del mar y la ternura de nuestras manos entrelazadas. Aquí podemos respirar, Lorena, me decía ella por las mañanas, preparando café con leche y tostadas de pan de maíz, y por un tiempo creí que sí. Pero el exilio no borra las raíces, solo las estira hasta que duelen. Las cartas de mi madre llegaban como misiles, primero, súplicas disfrazadas de reproches, vuelve hija. Dios perdona a las ovejas perdidas, luego silencios acusadores que pesaban más que palabras. Mi padre escribía poco, notas breves en papel de estiva, el barco echa de menos tu risa. Cuídate. María, redimida a medias, me llamaba los domingos, mamá no come. Pregunta por ti. ¿Cuándo vuelves? Cada conversación era una cuerda tirando de mí, recordándome que el amor familiar, por tóxico que fuera, era un lazo de sangre. Rocío lo entendía, ve a verla, mi amor. No dejes que el rencor te coma, me animaba, pero el miedo a otra bofetada, esta vez del alma, me paralizaba. El invierno trajo la primera grieta real en nuestra nueva vida. Rocío vendió un cuadro importante, uno inspirado en mí, una mujer de pie contra la marea, con un vestido rojo como estandarte, y con el dinero planeamos un viaje a las Islas Cíes, un paraíso de arenas blancas y aguas turquesas que contrastaba con el gris de nuestro pasado. Pero en la víspera, Elena reapareció, un email largo confesando que había mentido sobre el engaño, para probar a Rocío, que aún la amaba pero que yo era su salvación. No la mereces, Lorena. Eres demasiado frágil para su fuego, escribió. Rocío me lo mostró todo, jurando lealtad,
pero la semilla de la duda germinó, ¿y si tenía razón? ¿Era yo la que la ataba a una vida de huidas? La discusión estalló en Nochevieja, con las campanas de la catedral repicando como juicios. Bebimos sidra y lambruscino, bailando al son de Aurescus en un bar del casco viejo, pero el alcohol soltó lenguas. A veces pienso que Vigo nos maldijo, le dije, y ella replicó, no fue Vigo, fue el miedo. El tuyo, el mío. Me acusó de no soltar el pasado, de aferrarme a la culpa como a un salvavidas, y yo, herida, grité, tú no sabes lo que es perder a una madre por esto. Se fue a dormir sola, y yo vagué por las calles empedradas, terminando en la plaza do Toural, donde los fuegos artificiales estallaban como ecos de la bofetada. Al amanecer regresé arrepentida, y nos reconciliamos en lágrimas, perdóname, Rocío. Eres mi hogar. La primavera trajo redención inesperada. Una carta de mi padre, tu madre enfermó de verdad. Neumonía. Ven. Rocío me acompañó en el tren a Vigo, su mano en la mía como un talismán. La ciudad nos recibió con olor a sardinas asadas y el rumor del puerto, pero ahora, con ojos de forastera, vi su belleza cruda, las gaivotas sobre el Berbés, las procesiones de Semana Santa que marchaban como ríos de fe. En casa, mi madre yacía pálida en la cama, su rosario flojo en la mano. Al verme sus ojos se llenaron, Lorena. Mi niña. No mencionó el vestido ni la bofetada, solo me abrazó, débil pero real, y en ese abrazo sentí el perdón no dicho. María estaba allí con los niños correteando, y por primera vez hablamos de verdad, lo siento, hermana. Enterré mi verdad por miedo, pero viéndote. Me liberaste. Lloramos y ella confesó su propio secreto a mi madre esa noche, en una catarsis que rompió el hielo familiar. Si Dios hizo el mar para que las olas se encuentren, ¿por qué no a nosotras?, dijo María, y mi madre, exhausta, murmuró, tal vez tengas razón. Solo quiero verte feliz, Lorena. No fue un perdón rotundo, las heridas de la bofetada cicatrizan lento, pero fue un comienzo, cenas compartidas, paseos por la playa donde Rocío y yo nos conocimos y mi padre, sonriendo torpemente ofreciendo, sube al barco algún día. El mar no miente. El verdadero cierre llegó en verano, durante la festa da Reconquista, irónicamente, la misma que nos había roto. Mi madre, recuperada, insistió en que fuéramos todas, Rocío incluida, no como amiga, sino como familia. Caminamos juntas por la plaza, mi mano en la de Rocío, el vestido rojo lavado y planchado como símbolo de resurrección. La multitud nos miró, algunos con ceños fruncidos, otros con sonrisas curiosas, pero mi madre caminaba erguida a mi lado, su brazo enlazado al mío. Perdóname la bofetada, hija, susurró al oído. Fue mi miedo, no tú. Lágrimas brotaron, pero esta vez de alivio, la abracé allí, frente a todos, y el mundo no se derrumbó. Rocío y yo nos quedamos en Vigo, alquilando un piso cerca del mar, donde pintamos sueños y cocinamos pulpo con nuestras manos. No fue un final de cuento, los prejuicios persisten como la lluvia en Galicia, pero fue humano, un amor que sobrevivió traiciones, malentendidos y bofetadas, floreciendo en la tierra fértil de la empatía. Mi madre aprende despacio a rezar por nosotras en lugar de contra, María explora su verdad en terapia secreta, y yo, Lorena, camino con el vestido rojo no como desafío, sino como orgullo. Porque en Vigo, donde el Atlántico besa la tierra con furia y ternura, el amor, incluso el prohibido, encuentra su camino a casa. Y así en las noches de niebla, cuando Rocío duerme a mi lado, susurro al viento, gracias por la tormenta. Sin ella, no habría arcoíris.